When I was down, Hey, the Lord cared for me. He commanded. Ngikhali luhambo lwakho olungiqondisayo oluvela ezulwini selehlukene nezwe lokona mina ngobekezela Jesu Nkosi ngikhali luhambo lwakho olungiqondisayo luvela ezulwini enehlukene nezwe lokona mina ngobekezela Jesu ngobekezela. Siyakubingelela sihlobo sami egameni lenkosi Jesu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Sesikhona futhi after many challenges e network lesihlangene nawo, kodwa ke sesikhethe ukuthi siyirekhode ngalendlela. Siyayirekhoda bese siyayifaka kuwo onke ama networks egameni lenkosi Jesu. Sihlobo sami, lapho sikhona khona sikhuluma ngaphasi kwesihloko "The People of Zion". Sikhuluma ngaphasi kwesihloko "The People of Zion", bantu baseSiyoni. Sihlobo sami, sifuna kuqale sichaze ukuthi nakukhulunywa ngeSiyoni kukhulunywa ngani. Ligama ethi Zion ku Bible Dictionary lithi an indication noma a marking. Nakukhulunywa nge-indication kushiwo into lengakhulunywa ngemagama, umuntu asho ukuthi mina ngithi nga-949, noma ke a marking kusho ukuthi sekubhaliwe, sihlobo sami. So nasikhuluma ngeZion sikhuluma ngendzawo leNkulunkulu ayimakile. uNkulunkulu akasingumuntu, kodwa uNkulunkulu ungumoya. uNkulunkulu akatholakali geographically, kodwa uNkulunkulu utholakala spiritually. Sihlobo sami, ngalamagama ngeke usho ukuthi uNkulunkulu wavelaphi, ngoba akaveli uNkulunkulu, akasingumuntu. Bantu bayavela, uyatiwa nje ukuthi lo muntu lo uqhamuka ePinari, lo muntu lo ubuye eSwatini, lo muntu lo ubuya ePitori, ubuye eJozi. Bantu banjalo, kodwa uNkulunkulu akasi geographic. I-geography wayidala, kodwa yena akaphili phakathi ku-geography. So ngalamagama he only marks a place ukuthi le ndzawo lena yindzawo yami. He marks it ukuthi le indzawo yami, noma he makes an indication ukuthi nginguNkulunkulu, ngihlale eSiyoni. Kodwa le ndzawo leyo, it's not a geographic place lo ungathi, sihlobo sami, he is pinned to this place. uNkulunkulu usetindzaweni tonke ngetikhathi tonke, sihlobo sami. So sithi ke namhla nasikhuluma ngeZion sikhuluma ngendzawo leNkulunkulu atimakhele yona ukuthi le indzawo yami. Sikhuluma ngendzawo leNkulunkulu atikhulumele wathi le indzawo yami. He has marked it. Ngalamagama you can't pin him to it, but uNkulunkulu yena noma ngikuphi la khona khona. Ngakhumbula ingoma yaJimmy Swaggart nakathi noma ngikuphi la Jesu akhona khona kulizulu kimi. Noma ngikuphi la uNkulunkulu akhona khona sekulizulu kimi. It becomes heaven to me, ngoba God has marked it nekuthi abe kuleyo ndzawo leyo. Sihlobo sami, ligama elithi Zion nawulilandza ku Urban Dictionary lithi a pure heart. A pure heart kusho inhlitiyo lehlantekile. So ngalamagama yindzawo lengcwele le, sihlobo sami, yindzawo le sacred, yindzawo lekhethekile, sihlobo sami. So when we talk about Zion sikhuluma ngendzawo leNkulunkulu ayimakile wathi le yindzawo yami. Sikhuluma ngendzawo leNkulunkulu akhulumile wathi le yindzawo yami. Sikhuluma ngebantu nasithi. the people of Zion. Sisho bantu leNkulunkulu atimakele bona, wathi laba ngebantu bami. Sihlobo sami, egameni lenkosi Jesu, ake sifunze ke from Exodus chapter 14 verse number 24 to 25. Lifunzeka ngalendlela: During the last watch of the night, the Lord looked down from the pillar of fire and of cloud at the Egyptian army and threw it into confusion. He jammed the wheels of their chariots so that they had difficulty driving. And the Egyptians said, "Let's get away from the Israelites. The Lord is fighting for them against Egypt." Sihlobo sami, la sifundza khona indzaba lemnandzi kakhulu. Ngibusiswa ngulamagama lathi "during the last watch of the night", ngesikhathi sekugcina, ngemlindo wokugcina webusuku. Ake ngisho, sihlobo sami, ukuthi namuhla la sime khona kubonakala ngathi kumnyama, kubonakala ngathi kusebusuku, but there is a God who will show up during the last watch of the night. KunaNkulunkulu lotawubonakala ngesikhathi sekugcina sebusuku. Ake sivale emehlo, sibonge livi laNkulunkulu. Siyalemukela, Nkosi, livi lakho, Babe wethu lonemandla onke. Likukhanya lokukhanya ebumnyameni, Babe wethu lonemandla onke. Lililambu lethu etinyaweni tethu, Babe wethu lophilako. Siyathandaza egameni likaJesu, ake uphinde usihambele, Nkosi, nasekuseni, utibonakalise etimpilweni tethu ngendlela emangalisayo, usebenzisa livi lakho lelinemandla ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Lisakhanyisa, Nkosi, alivete amandla lapho ebuthakathakeni. Lisakhanyisa, Nkosi, alivete kukhanya ebumnyameni. Lisakhanyisa, Nkosi, let it disperse fear, aliqoshe kwesaba, liveza amandla amangalisayo egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Siyabonga, uNkulunkulu wethu, siyalemukela, Nkosi. Sebenza ngalumangaliso empilweni tethu, ngeke siphindze sifanane, egameni lika Jesu Kristu lophilako, amen, hallelujah. So live lenkosi lasifundza khona, sihlobo sami, lithi during the last watch of the night, ngemlindo wokugcina webusuku. Ake ngisho, sihlobo sami, kungenteka kulobusuku ukhalile, Simakathe kwaba ngathi akeva. Kungenteka kulobusuku ukhalile, Simakathe kwangathi akakunaki, kodwa ngitosho ukuthi ukhona uNkulunkulu lovela ngemlindo wokugcina. Uyavela uNkulunkulu, uyabonakala uNkulunkulu ngemlindo wokugcina. Uhlala khona ngathi tonke tikhathi, kodwa ngemlindo wokugcina Simakathe kuthiwa wayihlola impi yaFaro, wayihlola impi yaseGibhithe aphakathi kwensika yelifu nemlilo. Wayihlola. Kuthiwa wathi nakayihlola uNkulunkulu, wabese uyancuma, wathi, "Ngifuna kujema emavili nyalo." Wajemisa emavili, babathe bahamba, babathe bathi siyadati, balandzela baka-Israyeli, bakhandza semavili sekajemile, baqhubeka bahamba, kodwa bayindzawo. Kwente njani? KunaNkulunkulu osangenelela. The God of Zion had come down, sihlobo sami. Kwehle uNkulunkulu wasesiyoni, wafika wajema emavili abo. Sihlobo sami, kwaqala sitha sadvonsa nzima, noma besibonakala ngathi siyawina in other watches of the night, but lalela, at the last watch of the night, babathe babuka, babona ngathi bahamba ndzawonye. Babathe bawalandzela ema-Israyeli, bakhandza ukuthi sebashaya ndzawonye, akusayeki phambili. Kwente njani? KunaNkulunkulu wasesiyoni sewuyangenelela. Kuthiwa badonsa nzima ngendlela yokuthi baze bavakala sebamemeta. Angathi ukuthi lolo memetako kwakungumuphi emkhathini wabo, kodwa kuthiwa kwevakala sekumenyetwa, kumemeta labaseGibhithe, bathi, "Asibalekeni, asibayekeleni labantu, asisukeni kulabantu, ngoba uNkulunkulu wabo so uyabalwela." Oh, hallelujah! uNkulunkulu wabo soyabalwela. Sikhuluma ngaNkulunkulu waseSiyoni, sikhuluma ngaNkulunkulu waseSiyoni. Ulwela abantu baseSiyoni, ulwela abantu who are marked by his name. Ngiyawathanda emagama lasencwadini yeziKronike nangathi bathi, "Thobe bantu bami lababitwa ngeligama lami." Yesihlobo sami, kunebantu lababitwa ngeligama laJehova. Ake ngisho, nangabe usindisiwe, nangabe umntwana kaNkulunkulu, la ukhona khona umuntu kaJehova. Jehova, ubitwa ngeligama la Jehova. Wena usiyo umuntu welive, sihlobo sami, futhi awukho emseni yebaseGibhithe, awukho emseni wetitha takho, awukho emseni we-coronavirus, awukho emseni wetinto temhlaba, but you are in the grace of God. Usemseni waNkulunkulu. God has marked you. It's a privilege to be marked by the God who is the creator of heaven and earth. Akumake athi, "This one is my possession. Konke ngekwami emhlabeni, but this one, kodwa lona ngiyamaka ke manje. I'm making an indication, akwatiwe ukuthi lona ngewami." God's people baphuma eGibhithe, bathatha le ndlela bashona eKhenani. Live lenkosi lithi tenteka letindzaba basembikelwa nje lolubovu. Kuthiwa bathi nabafika khona, uNkulunkulu wenta ummangaliso, wavula lwandle, bawela bayangesheya. Bathi labangesheya baqhamuka baseGibhithe, bathi bayabakhanza, bakhanza, thi abasakhanzeki. Kwente njani? KunaNkulunkulu wasesiyoni longenelelako nawuthinta abantu basesiyoni. Sihlobo sami, lo nkulunkulu esimkhondako, ake ngisho, sihlobo sami, ukuthi lo nkulunkulu esimkhondako akaveli, akabonakali kahle uma ngabe tinto tihamba kahle, but ubonakala kahle nako bathafe empilweni. Tifundo letiningi tempilo letisenta sichubeke nanamuhla, tifundo lesitifunze ngalesikhathi kunzima empilweni. Ake ngisho, sihlobo sami, ukuthi bunzima lohlangana nabo that night in your life is there for a reason. Itele ukuthi utofunza tifundo letitsite, itele ukuthi utobona emandla kaNkulunkulu wakho. Ake ngisho, sihlobo sami, ukuthi lo nkulunkulu esimkhondako ubonakala kahle ebunzimeni. Sihlobo sami, ebunzimeni kula utambona khona. Ake ngisho, sihlobo sami, ukuthi Davide kube azange abukane lelibhubesi, ngaba kazange amati uNkulunkulu wakhe. Kuba kabukangana nelibhele, ngakamantanga uNkulunkulu wakhe. Kuba kazange abukane naGoliath, ngabazange amati uNkulunkulu wakhe. Lokwamenta amati uNkulunkulu wakhe, lokwamenta ambone uNkulunkulu wakhe, kubukana netimo letinzima. Tough times do not kill us, but they build us. So sihlobo sami, la sifunza khona, sibona le ndzaba lemangalisako yaNkulunkulu ehle ezulwini atolwela abantu emhlabeni. Ubalwela ngoba banani? They are his possession. Ubamakhile, wathi, "Laba ngebami." He has made an indication ukuthi laba ngebami. So laba hamba khona abahambi bodwa. Ake ngisho, umntwana sekhaya, na umntwana kaNkulunkulu, awuhambi wedwa, uhamba naNkulunkulu wakho. Kunensika yelifu lengabonakali ngeliso lenyama leseti kwakho, kunensika yelifu, kunensika yemlilo leseti kwakho lengabonakali ngeliso lenyama. Ngenteka abantu abakubuka nebathakathi bafune ukuzama, bathi, "Hayi, lona akanayo inyama yakhe, ake sesimshaye." Ake ngisho, sihlobo sami, bangeke bakukhone because umkhulu ongakuwe kunalo seveni. Lisho njalo live laNkulunkulu: "Greater is he who is in us than he who is in the world." Oh, hallelujah! Ngibani lohamba nathi, sihlobo sami? NguJehova ligama lakhe, uNkulunkulu wasezulwini, uNkulunkulu wasesiyoni, is the God of Israel, uNkulunkulu wayekhona, lokhona nalodako, ngu-Alpha na Omega, ngu-El Elyon, uNkulunkulu umnini mandla onke, uNkulunkulu ongadalwanga ngumuntu, wadala tonke tintfo kodwa yena angazange adalwe, uNkulunkulu lomile kuze kube phakathe, uNkulunkulu ongawaqambi emanga. Lithi ivi lakhe, "God is not man that he should lie." Akasingumuntu ukuthi angaqala emanga. Hey, ake ngisho, sihlobo sami, mlo uNkulunkulu lohamba nathi. Nawufunda incwadi ethi Ihlabelelo, Psalms chapter 76, ake sifunze Psalms chapter 76, siqala verse number 1. Listen, uNkulunkulu uyatiwa kaJuda, libito lakhe likhulu kaIsrayeli. Lithende lakhe liseSalema, nendlu yakhe iseSiyoni. Ngulapho ephula khona imicibosholo levuthako, sihlangu nenkemba kanye netikhali tembi. Ake ngisho, sihlobo sami, this is the God that we worship. Ngulo uNkulunkulu esihamba naye. Ungavumi kuphelwa ngemandla, ungavumi impilo yakho inyatheleke phasi. KunaNkulunkulu ohamba. naye lonemandla lamangalisako uNkulunkulu lona lokuthiwa uyatiwa kaJuda esihlobo sami uyatiwa kunetinto letinkhulu latenda tibhaliwe kulencwadi yemthetho esihlobo sami kunetinto letinkulu letibhaliwe leNkulunkulu watenda kaIsrayeli. Ake ngisho ukuthi lo nkulunkulu, he is the same God lohamba nawe namhla, ngilo nkulunkulu ohamba nawe namhla. Akunandzaba ukuthi kwentekani empilweni yakho, lokubalulekile, you have this God who is on your side. Uma yena emengakuwe, ngibani longamelana nawe? Sihlobo sami, kuthiwa uNkulunkulu lo ephula imicibusholo levuthako, sihlangu nenkemba kanye netikhali tempi tephulwa ngubani? NguSimakathe ligama lakhe, uNkulunkulu lophezulu konke. Lendlula lithi, maye, kukhanya kwakho kuyakhatimula, ukhatimula kwendlula tintsaba letivunule kahle, ukhatimula kwendlula tintsaba. Ehlobo siyaye sibone tintsaba tiluhlata tiseklaba, letinye uzubone khona la emkhathini waletintsaba kunemanti lageletako la ehlako, but uNkulunkulu wethu inkazimulo yakhe yendlula lokho kucwatimula kwaleto tintsaba. Lendlule lithi emachawe latatisako asaphangwe imphango yawo. Sihlobo sami, kuthiwa adzimate afikelwa buthongo, alala siphelane. Sihlobo sami, kunemachawe, kunebantu labatiwako. Goliath ngilomunye wakhona labema bacabanga ukuthi babukene na-Israyeli, kanti babukene ne-people of Zion, babukene nebantu basesiyoni, babukene naNkulunkulu wase. Awukwati ukuthinta bantu basesiyoni ungathinti uNkulunkulu wasesiyoni, ungaze ubukane nebantu basesiyoni sowuthinte uNkulunkulu wasesiyoni. Hey, Nkosi yami, ngathi ngiyambona Goliath nakedzelela lapha, ucabanga ukuthi udzelela abantu, uzubabita ngetinceku taSawula. Wafika Davide wathi, ngibani lo mFilisti longakasoki, wakuphi lona lo lodzelela impi yaNkulunkulu lophilako? Ake ngisho, sihlobo sami, when you touch the people of God, you are touching the God of the people. Ake ngiphindze ngisho, when you touch the people of God, you are touching the God of the people. Angeke kwenteke uthinte abantu baNkulunkulu angathinzeki uNkulunkulu walabo bantu. Ngiyo lento lenteka kubaseGibhithe nyama, baze badisholo bona bathi uNkulunkulu wabo uyabalwela. Sihlobo sami, kwente njani? Ngeke ubathinze abantu baNkulunkulu, uNkulunkulu wabo angathinzeki. Uyendlula la uthi onke ehluleka kusebenzisa tandla tawo uma uNkulunkulu shows up, uma uNkulunkulu avela, even emachawe lanemandla atawehluleka kulwa timphi lajwayele kakhulu kutilwa. Kwente njani? Ungalwa njani nemdali wakho? Yonke imvelo iyamati lomdzala wetinsuku. Liyachubeka lithi ngesikhahlo sakho, uNkulunkulu waJakobe, bagibeli bemahashi behlelwe buthongo. Hey, sihlobo sami, lesikhathi balapha ekhathi elwandle lolubovu balandzela Israyeli, batitshele ukuthi bacetha ngaye. Sihlobo sami, kuthiwa behlelwa buthongo, kusho ukuthi bafa bangazange baphindze babonakala. Kwente njani? They succeeded in all wars lababanawo, but kule mpilo bebangeke baphumelele ngoba bese babukene naNkulunkulu lucobo lwakhe. This is the God of Zion. Lona ngilo nkulunkulu wasesiyoni, lona ngilo nkulunkulu ofanele lidvumo nemandla, lona ngilo nkulunkulu oseti kwako konke, ngumdali welizulu nemhlaba. Lithi livi laNkulunkulu, ngibani lotawukhuphukela entsabeni yakhe lengcwele na? Ngilolo netandla letingenacala nenhlitiyo lehlantekile. This is the God who glories in hearts that are pure. Ngilo nkulunkulu lotsandza tinhlitiyo letihlantekile. Umuntu onenhlitiyo lehlantekile utamlandzela lo nkulunkulu, aphindze alandzelwe lowo muntu tento letinhle taNkulunkulu. Sihlobo sami, ake sigcine nga 2 Corinthians chapter 4 verse number 8 kuya 10. Hallelujah. Uthi, we are hard pressed on every side. Apostle Paul lo, we are hard pressed on every side but not crushed. Sicinzetelwa ngazonke, sicinzetelwa icorona ngala, sicinzetelwe kungabi nemisebenzi ngala, sicinzetelwe kungabi nemali ngala, sicinzetelwe tintfo letiningi, sicinzetelwa kuwo onke emasayidi. Sihlobo sami, that is the position we are in eSouth Africa kuletinsuku. Siyacinzetelwa ngazonke, tintfo temvelo tiyasicinzetela, but lalela, we are not crushed down. Sihlobo sami, asihlifitwa. Siyacinzetelwa kona, kodwa asihlifitwa. Naloku sicinzetelako kuyamangala kutsi abapheli ngani labantu. Lalela, ngeke siphele ngoba sibantu baNkulunkulu. Oh, glory be to the living God. Lendlula lithi we are persecuted, sihlobo sami, oh, we are perplexed but not in despair. Sihlobo sami, kunetimo letisengamako kodwa siphelelwa lithemba. Ake ngisho, sihlobo sami, kuletinsuku senganyiwe impela, but lalela, siphelelwa lithemba ngoba lithemba lethu likuNkulunkulu wasesiyoni, lithemba lethu likuJehova lophilako, lithemba lethu likulowo longajabhisani. Sihamba simemete ethembiso takhe. Oh, glory be to the living God. Lelithi livi laNkulunkulu, kuyawundlula lizulu nomhlaba, kuncibilike netintsaba, kodwa emava khangeka ntshintshe, zithembiso takhe tinguyebo futhi tingu-ameni. Yes, sihlobo sami, la ukhona khona, rise up with power, vuka ngemandla, yati ukuthi mkhulu ngakithi kunalolo seveni. Sihlobo sami, lithi we are persecuted but not abandoned. Sihlobo sami, siyapersecutwa, sihlobo sami, siyahlushwa, sihlobo sami, kodwa silahlwa, isimakatha kasilahli. Oh, glory be to God, hallelujah. Lithi was struck down but not destroyed, siwiswa phansi kodwa sola kucedwa ngathi. Oh, hallelujah. Abacedwa basesiyoni. Hey, sihlobo sami, usibona simile lana, akusho ukuthi akunatimbi lesibukana nato. Sibukana netimbi onke malanga, but lalela, emandla ethu awekho etikhalini tenyama. Oh, glory be to God. Ngikhumbule Davide athi labanye bathembe emahashi, labanye bathembe tinqola, kodwa thina sigabe ngelibito lasimakathe. Emandla ethu akusiwe nyama, emandla ethu akusiwe mvelo, kodwa emandla ethu ngemandla simakathe. Sigabe ngelibito lasimakathe, silibite ebusuku, silibite emini, silibite emadimoni ahlasela, silibite abathakathi bafungile. Oh, silibite ligama lelinemandla ekushabalale konke, sithi asimangale ukuthi sisinze kanjani. Asho njalo umhlabeleli athi nami angadi ukuthi ngiphunyuke kanjani, namanje ngisamangele. Yesihlobo sami, la ukhona khona, people of Zion, bantu basesiyoni, ungayijoyina lenqola lehambako, ungayijoyina lenqola, ungangena nawe. Kungenwa kuphela ngekuvuma uhlalwe inhlitiyo. Ake ngisho, sihlobo sami, nami ngatalwa indvodza emhlabeni, emadvodzeni, nami ngatalwa ngumuntu, ngatenta tiphambeko, ngatenta ngatibanga tinxakanxaka endleleni, but lelanga afike empilweni yami, wafike wakhanyisa inhlitiyo yami and he gave me a pure heart. Athi umhlabeli, uJesu uyamangalisa, wamangalisa inhlitiyo yami, wakhipha inhlitiyo lelitshe, wangifaka inhlitiyo kamoya. Ake ngisho, sihlobo sami, you can become one of them, ungaba ngulomunye webantu basesiyoni. Bantu basesiyoni bahlangana netinkinga letinkhulu kodwa bayewela kuto tonke. Hey, sihlobo sami, ngaze ngakhumbula inceku ya-Elisha. Lenye ilanga kuthunyelwa, inkosi ithumela emasoja lamaningi ukuthi ayobamba Elisha, abuye naye la, emva kokuba adiscover ukuthi Elisha ubonakala kwangathi kunetintfo lakatifundzako engcondvweni yayo. Inkosi nayo isacabanga nje, ubese ubona konke lekwentile, bese utshela inkosi yaka-Israyeli. So le nkosi yabese ithumela emasoja lamaningi ukuthi aye khona. Athi nakafika lamasoja, nabavuka ekuseni, bakhanza kunetincola kuto tonke tintsaba. Hey, nkosi yami, kuto tonke tintsaba. Yamemeta lenceku yathi, "Saphela, saphela, nkosi yami." Yathi nayivuka inkosi yakhe, iphuma emnyango, yakhanza ukuthi bakakiwe nca zonke. Uthi nakathandaza Elisha lapho, uthi, "Nkosi, vula emehlo alenceku." Hallelujah. Ngoba there is nothing wrong with the God that we serve, but there's always something wrong with our eyes. Sibona tinto lesingamele sitibone, bekumele sibone uNkulunkulu. Ngakhumbula umpostoli Paul. Athi, "But we see Jesus." Kuletimo tonke lesibukana nato, thina we see Jesus. Bahambile labanye abantu ngecorona, but thina sisekhona. Kwente njani? Umlo Jesu lophila kithi, umlo uNkulunkulu osilondvolodako, umlondvolodo wa-Israyeli, longeteli, longalali. People of Zion, do not despair. Bantu basesiyoni, noma tingaba tiningi tinkinga labahlangana nato, but abapheli mandla. Esihlobo sami, kwente njani? The God of Zion is their God. Abahambi bodwa, bahamba naNkulunkulu. Uthi we always carry around in our body the death of Jesus, so that the life of Jesus may also be revealed in our lives and in our bodies. Ake ngisho, sihlobo sami, sethwele timpawu emtimbeni wethu, sethwele kufa kwaJesu emtimbeni wethu, ukuze ukuthi kuphila kwaJesu kubonakaliswe etimpilweni tethu, egameni lenkosi Jesu. Sengifuna ukuthandaza. People of Zion bahlangana netinkinga letiningi. Athi Davide, tiningi tinkinga tebantfu labalungile, kodwa uNkulunkulu ubakhulula kuto tonke. Sihlobo sami, tiningi, tiningi letinkinga lohlangana nato. Atikakhethi wena wedwa, but sonke siyahlangana nato. Lokusisitako, we are people of hope, sibantu belithemba. Oh hallelujah! Sihamba siphethe ibhena lethu, uyaphila Jehova wethu. Athi umhlabeleli, "UJesu wami uyaphila, ngiyakwesaba ini na? Lithuna selinqotshiwe. Jesu wami uyaphila." Ake ngisho, sihlobo sami, endleleni yethu yonke uNkulunkulu wethu uyabonakala, uyabonakala etimeni tonke lesihlangana nato. Jehova wethu uyabonakala. Lokuthi siyaphila kuze kube kulesikhathi, uNkulunkulu wethu uyabonakala. Lokuthi siyachubeka, sihlobo sami, noma ku-tough, but uNkulunkulu nathi. Sihlobo sami, awukalahlwa, awukashiwa, as long as ukholwa kuloNkulunkulu nakanjani. Jesus, ake sikhuleke egameni lika Jesu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, siyabonga amandla akhe, siyabonga ubukhona bakhe losigcinile nalosilwela ngemandla lanjengewenyathi, egameni lika Jesu. Sesiyathandaza. If you are one of those people, the people of Zion, bantu basesiyoni, people who live a spiritual life, bantu abaphila impilo kamoya, bantu laba labahlala netimo tenyama but batehlule ngemandla kamoya laphakathi kwabo, if you are one of those people, ngiyakubongela, mntana sekhaya. But now ungekho kulabo bantu, akusilukhuni kungena. Elithuba lakho lokuthi namhluve le message, kungoba uNkulunkulu has already marked you. Ake ngiphindze ngisho lokuthi uve le message namhla, kusho ukuthi uNkulunkulu has already marked you to be one of his people. The only thing that's left ukuthi wena uncume enhlitweni yakho, uthi, "Namhla Nkosi, ngiphakamisa tandla embi kwakho." Kuphakamisa tandla is a sign of surrender. Uthi, "Nkosi, ngiyasurrender embi kwakho, ngena empilweni yami." Sengiyathandaza. Mayikhona losho njalo, ngiyacela ukuthi la ukhona khona, emehlo asimakaza khona lapho afinyelela kulelo gamelo, afinyelela kuleyo sitting room, kulelo khishi lokulo, ngegama likaJesu. Akuphakamise tandla takho, uthi, "Nkosi Jesu, ngiyasondzela kuwe, ngiyatinikela kuwe. Change my name, change my address, ngishintshe nami, ungente ngibe wasesiyoni." Sengiyathandaza. Babe longcwele, egameni lika Jesu Kristu, siyalibonga Nkosi livi lakho, uNkulunkulu wethu longcwele, lowulikhuluma etimpilweni tetfu namhla. Siyathi Nkosi ukuthi njalo na ukhuluma wena, kunetinto letishintshako etimpilweni tetfu. Na ukhuluma wena, uNkulunkulu wethu, uvula iminyango levaliwe phambi kwethu. Ngegama lika Jesu Kristu lophilako, ngiyamnikela Nkosi embi kwakho nangu Nkosi umntwana wakho losavela athethe isinqumo namhla sekuthi nikela phambi kwakho, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Uthe vini lakho lota kuwe awumlahleli ngaphandle. Babe wethu lonemandla onke, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, siyabonga Nkosi ukuthi namhla uyemukelwa, ubekwa luphawu lolusha ukuthi ungumntwana wakho, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Methwale emsindzisi wethu, mthethelele emacala akhe, uNkulunkulu wethu longcwele, ubhale ligama lakhe encwadini yekuphila. Kusukela namuhla uphila impilo lensha. The old chapter is closed and a clean sheet namhla iyaqala, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga Babe, mthwale Nkosi, uhambe naye endleleni yonke, utibonakalise njengaNkulunkulu, ngegama lika Jesu Kristu lophilako. Siyabonga Babe, amen, hallelujah. uNkulunkulu akubusise, sihlobo sami, egameni lika Jesu. uNkulunkulu akulondvolote. uNkulunkulu akuphathe ngemusa, akuphumelelise konke lokwendako egameni likaJesu. I feel like praying for someone who is sick namhla ngegama likaJesu. Angivami ukwenta lokhu, kodwa namhla ngiva moya longcwele ukuthi ake ngelule sandla. Ukhona logulako, uyabukela la uphethwe ma pains, kunzima empilweni, but namuhla this word comes with the power of healing, emandla ekuphilisa aNkulunkulu etakuwe namhla ngegama likaJesu. Lokho ukuva kuyancamuka namhla ngegama likaJesu, in the name of Jesus. Ngiyacela ubeke isandla la kubuhlungu khona bese uyamethemba uNkulunkulu. Khona umhlabeleli lothi, "Ngiyamethemba waseCalvary." Methembe namhla. Namhla uNkulunkulu uyakuthinza. Ngelula sami sandla, yena ubeka sakhe isandla lapho ukhona khona ngegama likaJesu. Impilo yakho ngeke iphindze ifanane egameni likaJesu. Baba, egameni likaJesu Kristu lophilako, egameni likaJesu Kristu lonemandla onke, ngikhuluma kuphila egameni likaJesu Kristu kulesihlobo sami. Sisabeke isandla la sibeke isandla khona, nami ngelule sami egameni likaJesu. Nawe Nkosi, beka sakho emtimbeni wakhe namhla ngegama likaJesu Kristu lophilako. Ngikhuluma kuphila empilweni yakho namhla in the name of Jesus Christ. Emandla kaNkulunkulu akuthinza manje ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Receive your healing in the name of the Lord Jesus Christ. Siyabonga uNkulunkulu wethu ukuthi kuphila sokurilizile ngegama likaJesu Kristu. Noma yini lebeyimudla yamiyekela manje egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Siyabonga uNkulunkulu wethu, yemukela lonke ludumo ngoba lungo lwakho wena wethu. In Jesus' mighty name we have prayed, amen, hallelujah. Siyabonga sihlobo sami. Ngiyacela nawe ithola le video, ishare nalabanye, starta i-watch party, ihambe le video ukuze nalomunye asitakale njengoba mina nawe sisitakele. uNkulunkulu akubusise usenda njalo, uNkulunkulu akugcine, uNkulunkulu akulondvolote, uNkulunkulu akuhole ngesandla lesinemandla, akuphumelelise konke lokwendawo, entele kudvunyiswa kweligama lakhe leliphakeme, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, amen, hallelujah. God bless you. I was down.